COVID-19 er orðinn heimsfaraldur að mati Alþjóðaheilbrigðisstofnunarinnar. Í Bandaríkjunum eru heilbrigðisyfirvöld uggandi og sá óttinn er líka til almennings sem kaupir til dæmis fleiri byssur en áður. Einn liggur veikur á Landspítala vegna veirunar. Smit hefur greinst hjá 90 manns og meir en 700 eru í sóttkví. Vinnumálastofnun er farin að búa sig undir fjölda uppsagnir um mánaðamót. Bandaríski kvikmyndaframleiðandinn Harvey Weinstein var í dag dæmdur í 23 ára fangelsi í New York fyrir nauðgun og annað kynferðisofbeldi. Hann bíða frekari réttarhöld. Mikil hætta skapaðist í miðborg Reykjavíkur í morgun þegar maður stal steypubíl og ók á ofsa hraða á móti umferð. Hann á yfir höfði sér ákæru fyrir margvísleg almannahættu brot. Gamla loftskeytastöðin á Melónum í Reykjavík liggur undir skemmdum og þurfti Náttúruminjasafn Íslands að flytja skrifstofu sínu þaðan með hraði vegna veikinda starfsfólks. Sökudólgurinn er mikla. Gott kvöld. Alþjóða heilbrigðisstofnunin hefur lýst því yfir að COVID-19 sé heimsfaraldur. Þetta er fyrsti sjúkdómurinn sem fær slíka greiningu í rúman áratug eða frá því að svínaflensan geisaði. Forstjóri stofnarinnar gagnrýnir aðgerðaleysi margra vegna veirunar. There are now more than 118,000 cases in 114 countries. And 4,291 people have lost their lives. WHO has been assessing this outbreak around the clock, and we're deeply concerned both by the alarming levels of spread and severity and by the alarming levels of inaction. We have therefore made the assessment that COVID-19 can be characterized as a pandemic. Hallgrímur, hverju breytir þetta? Þetta þýðir í raun og verið það að Alþjóðaheilbrigðisstofnunin telur að sjúkdómurinn geti núna breiðst út í mörgum löndum á sama tíma sem hann svo sem hefur verið að gera, en stofnunin hefur ekki hingað til vilja að nota þetta orð heimsfaraldur. En það var sérstaklega tekið fram, það er ekki verið að breyta tilmælum til þjóða og stjórnvalda það hvernig eigi að bregðast við veirunni. En það er ljóst að forstjórinn vill að einhverjar þjóðir bregðist, já, í það minnsta ákveðnar við veirunni en hefur verið gert hingað til. Og það gerðu suma þjóðir í dag? Jú, vissulega. Það hafa fleiri lönd brugðið á það ráð að loka stofnunum, en það hefur líka verið gripið til efnahagslegra aðgerða, til dæmis lækkaði Seðlabanki Englands stýrivexti niður í 0,25% og síðan hafa stjórnvöld víða tilkynnt aukafjárveitingu og Evrópusambandið tilkynnt í gærkvöldi 25 milljarða evra innspýtingu. We have mobilized 140 million euros of public and private funding for promising research on vaccines, on treatment and on diagnosis. Delle difficoltà che il paese sta affrontando per questa emergenza. 25 miliardi significa quindi 25 miliardi di disponibilità finanziarie da non utilizzare subito, ma sicuramente da poter utilizzare per far fronte a tutte le difficoltà. I am announcing today in total a £30 billion fiscal stimulus to support British people, British jobs and British businesses through this moment. And of course, if further action is needed as the situation evolves, I hope the whole House knows I will not hesitate to act. Kanslari Þýskalands lofaði því jafnframt að setja þá fjármuni sem þyrfti í baráttuna. Weiter muss man verstehen, wenn das Virus da ist und noch keine Immunität der Bevölkerung gegenüber diesem Virus vorliegt, keine Impfmöglichkeiten existieren, auch noch keine Therapiemöglichkeiten, dass dann ein hoher Prozentsatz, Experten sagen 60-70% der Bevölkerung infiziert werden, solange dieser Zustand so bleibt. Og fleiri óttast slíka útbreiðslu. Tékkar sem hafa greint fyrsta smitið af óþekktum uppruna hafa lokað öllum grunn- og háskólum landsins, þangað til annað verður ákveðið og bannað allar heimsóknir á sjúkrahús og hjúkrunarheimili. Pólverjar hafa lokað öllum skólum í 2 vikur og 3 spænsk héruð hafa lokað skólum tímabundið.
Þá hafa austurríkismenn og sveislendingar aukið eftirlit á landamærum sínum með þeim sem koma frá Ítalíu. En Hallgrímur, veiran heldur áfram að breiðast út? Jú, forstjóri Alþjóðaheilbrigðisstofnunarinnar nefndi að tilfelli utan Evrópu hafa 13-faldast síðustu tvær vikurnar, þar að segja fjöldi þeirra. Nú, Ítalir, þar staðan náttúrulega áfram verst, þeir tilkynntu í dag að dauðsföllum hefði fjölgað næstum 200 síðasta sólarhringin, þau eru orðin 827, tilfelli í heild næstum 12.500 sem langmesti fjöldin utan Kína. Og tilfellin í Evrópu í heild eru komin yfir 22.000. Í Kína hins vegar hefur nýjum tilfellum fækkað töluvert og það til dæmis búið að loka öllum 16 bráðabirðaspítalunum í Wuhan í Kína sem var komið upp ja, með hraði til þess að taka á þessum faraldri. Og síðan annað lítið skrifa það búið að opna Disneyland á ný, það var reyndar ekkit margi mættangað. Í Evrópu? Já, og það þurfti að hitamæla alla sem komu inn áður en að þeim var hleypt að fara inn. En má segja að gagnrýni forstjóra Alþjóðaheilbrigðisstofnunar er síðan einhverju liti gagnrýni á Bandaríkin? Það er ekki ólíklegt. Tilfellin þar eru reynda komin yfir 1000 en þau var greinst í 38 af 50 fylkjum Bandaríkjana og Bandaríkjamenn hafa tekið frekar fá sýni miðað við það sem gengur og gerist hjá öðrum þjóðum það eru dæmi að það hafi verið það hafi tekið 5 daga að greina sýni sem hafi reynst jákvætt og sá veiki hann var ekki nokkuri einangrun eða sóttkví á meðan hann beið eftir niðurstöðunni. Stjórnvöld í Bandaríkjunum hafa verið harðlega gagnrýnd fyrir að bregðast ekki nógu ákveðið við útbreiðslu veirunar. Dæmi þetta er maður sem var prófaður eftir að konan hans greindist. And they didn't tell me to do anything other than my normal activity. So I continued to work and then 5 days after that, after I got tested, I was found to be positive. We will see more cases. And things will get worse than they are right now. Stjórnvöld hafa hins vegar enn sem komið gert lítið úr vandanum. While the risk to the average American of contracting the coronavirus remains low, we want a full partnership with industry and give the American people all the information they need to avoid contracting or spreading the coronavirus. Þetta hefur ekki orðið til þess að róa fólk. Í bænum New Rochelle í New York ríki hafa yfir 100 tilfelli greinst og fólk nánast hætt að vera á ferli af ótta við að smitast. Og nokkrir skotvopnasalar merkja aukningu í sölu undanfarna daga, einkum hjá fólki af asískum uppruna sem telur sig verða fyrir fordómum. So we're thinking that it's better safe than sorry. Well, I think it's the perfect time to get a weapon for ourselves. Og hér á Íslandi liggur einn á sjúkrahúsi vegna COVID-19 veirusmits. Þetta fyrsta spítalainnlögnin vegna veikinda völdum veirunar en flestir sem hafa greinst hérlendis hafa verið með lítil eða jafnvel engin einkenni. Sóttvarnalæknir segir mikilvægt að greina smit snemma og nota sóttkví til þess að dreifa álaginu á heilbrigðisstarfsfólk og vernda viðkvæma eldri borgara og þá sem eru með undirliggjandi sjúkdóma. Greint var frá því á fundi almannavarna í dag að 90 hefðu greinst með veiruna. 70 smituðust erlendis en 20 innanlands. 4 af þessum 20 eru þriðja stigs smit. Það þýðir að viðkomandi hefur smitast af öðrum sem sjálfur smitaðist innanlands af einhverjum sem kom frá útlöndum og hafði þá þegar fengið veiruna. Sá yngsti sem hefur greinst einsás en sá elsti 75 ára. Langflestir sem smituðust erlendis komu frá Norður Ítalíu og Austurríki. 4 komu frá Sviss. 50 nemendur og 2 kennarar menntaskólans við Hamrahlíð eru í sóttkví eftir að nemandi greindist með veiruna. Þá 20 til viðbótar í sóttkví eftir að nemandinn tók þátt í tónlistarkeppni á vegum MIT og FIH helgina. Við erum að auka sóttvarnir, við erum að fara að spritta miklu meira í skólanum núna og höfum aukið ræstingu. Við erum með sálfræðing í skólanum sem búin að eiga samtal við ansi marga nemendur. Hann búin að bjóða sína þjónustu, hann búin að skrifa pistil og senda á alla nemendur, þannig að við erum að hugsa dálítið mikið andlega líðan á óvissu tímum. Var það íhugað að bara loka skólanum eða setja stærri hóp í sóttkví í ljósi þess að viðkomandi var með hver einkenni? Jú, það var vissulega rætt hversu stór hópurinn ætti að vera og hvort það ætti að vera allur skólinn en ekki.
Við töldum eftir að smitrækningateymið okkar var búin að fara honum í þetta mál. Þá töldum við ekki ástæðu á þessum tímapunkti að vera að loka öllum skólanum. Heldur reyn að loka frekar á þá einstaklinga og setja þá í sóttkví sem að höfðu verið sannarlega í tiltölulega nánu samskiptum við þennan einstakling. Þórólfur segir ekki tímabært að setja á samkomubann að svo stöddu. Ef við setjum á samkomubann og lokum mjög miklu of snemma, það eina sem að gerist þá það að sýkingarnar detta kannski niður en við fáum bara farandunum setna. Þegar aflétta þessu samkomubanni þá fer sýkinginu upp aftur. Karlmaður á 70-saldri er á sjúkrahúsi vegna veirunar. Það að leggjast inn á spítala er yfirleitt ákveðin merki alvarleika. Og hér hjá mér er Már Kristjánsson, yfirlæknir smitsjúkdómadeildar Landspítala. Már, nú liggur fyrsti sjúklingurinn veikur á spítalanum. Já, hvað getið þið tekið við mörgum COVID-sjúklingum? Við höfum gert áætlanir og sem eru svona stigbundnar, þannig að þegar að fyrsta tilfelli kemur að þá dregur aðeins úr starfseminni, ef það kemur annar sjúklingur að þá dregur heldur meira úr starfseminni og þegar þeir eru orðnir svona bilinu 3-5 að þá verður raunni deildin öll tekin undir þjónustu við þessa einstaklinga og það er þá hægt að taka, þetta er 18 rúma deild og eftir veikinda stíinu þá gætum við sinnt þeim alltaf því á þessari hæð. Nú eru 90 sem hafa með greint smit, það hlýtur nú að liggja fyrir að fleiri komi til með að liggja inni. Hvenær áttu vona því að fleiri komi inn á deildina? Já, við erum í raunin að koma að það tímabil í faraldinum að það er hægt að búast við því að fólk sem að lendir í alvarlegri veikindunum sem að krefur sjúkrahúsvist fara að detta inn núna. Þannig við erum okkar áætlanir gera ráð fyrir því að svona þetta leiti að þá færi þetta gerast og það stendur heima. Þannig að við erum undir það búin að á næstu dögum komi fleiri inn en það er rétt að minnast á það að kannski 10-15% af þeim sem að sýkjast fá alvarleg veikindi og þarfnast sjúkrahúsvistar. Þannig að við erum svona eiginlega alveg á pari. En þessi sjúklingur, hver er líðan hans og hver eru einkennin? Já, einkennin eru, nú vil ég ekki ræða alveg þennan einstaka sjúklingan en það er bara þannig að þetta er venjulega sem sagt, öndunarfæra sýking hjá fólki sem kemur þá niður á súrefnis efnaskiptum og geta þá leitt til lungnabólgu og öndunarvélar aðstoðar. En er hann alvarlega veikur? Já, hann er inn á spítalanum og hérna, þannig að það er út af þessi alltaf alvarleg veikindi. Takk fyrir þetta Már. En faraldurinn hefur þegar haft veruleg áhrif á efnahagslíf á Íslandi, stjórnvöld hafa þegar gripið til aðgerða og Vinnumálastofnun undirbýr sig undir fjöldauppsagnir mánaðamótin. Forsendur fjármálastefnu ríkisstjórnarinnar eru brostnar og hagspá Seðlabankans frá í febrúar er nú þegar orðin úrelt plagg vegna útbreiðslu veirunnar. Sérfræðingar á markaði þóra litlu að spá öðru en óvissu. Við fylgjumst bara með hvað sóttvarnalæknir og heilbrigðisyfirvöld segja á meðan að þau segja þessi óvissa að þá geta hagfræðingar í rauninni litlu svarað. Flestir eru þó sammála að framundan sé snarpur samdráttur og aukið atvinnuleysi. Hversu mikið velti á viðbrögðum stjórnvalda? Í gær kynnti ríkisstjórnin sínar aðgerðir og Seðlabankinn fylgdi því eftir í morgun með því að lækka stýrivexti 0,5 punkta og rýmka bindiskyldu. Síðarnefnda aðgerðin losar 40 milljarða króna hjá fjármálafyrirtækjum. Góðu fréttirnar eru þær, segir Seðlabankastjóri, að faraldurinn er tímabundin. Spurningin er aðeins hversu lengi ástandi varir. Vorum að gera ráð fyrir jákvæðum hagvexti þessu ári. Mjög líklega mun hann verða neikvæður, mun sjá eitthvað samdrátt. Mjög líklega munum við sjá aukningu í þarna atvinnuleysi. Fjölda uppsagnir blasa við innan ferðaþjónustunnar næstu mánaðamót og er Vinnumálastofnun þegar farin að búa sig undir þær. Við fengum tilkynningu með hópuppsögn fyrir síðustu mánaðamót þar sem hótel sagði upp fjölda starfsmanna og bar fyrir sig gaf þá skýringu að veiran hefði þau áhrif að það væri miklar afpantanir þannig að það var svona fyrsta skipti sem við sáum þá skýringu. Og ja, þá búast við að fleiri muni fylgja í kjölfari fyrir næstu mánaðamót. Það er það sem að róttast mjög. Unnur segir erfitt að meta stöðuna sem breytist dag frá degi, en nú þegar sé farið að kortleggja möguleg úrræði. Aðalmáli sé að draga úr uppsögnum eins og kostur er. Nú þegar sé hafin vinna við að sett verði bráðabirða ákvæði að starfsfólk geti minka starfshlutfall sitt og fengið óskertar atvinnuleysisbætur á móti. Þetta var gert eftir hrun
og gafst mjög vel. Búið að kynna ráðherra málið og hefjast viðræður við aðila vinnumarkaðarins fljótlega. Einar, COVID-19 er málmáluna núna og líka í kastljósinu. Já, og líkil mennskjurnar, Alma Möller, landlæknir og Þórólfur Guðnason, sóttvarnalæknir, þau koma hingað í kastljós og við ætlum að spyrja, eru stjórnvöld að nýta öll þau úrræði sem eru til í vopnabúrinu? Nú eru allir sérfræðingar heimsins að hvetja stjórnvöld til þess að ganga vasklega fram og við ætlum að spyrja þau, eru þau að gera það? Sko þarf að ganga lengra hugsanlega, samkomubann eða eitthvað slíkt og svo bara horfum aðeins fram í tíman. Hversu slæmt getur þetta orðið hér á Íslandi? Erum við bara rétt að byrja og vonandi kemur eitthvað upplýsandi út úr þessu? Já, takk fyrir það. Og við ætlum að fara til Bandaríkjunum. Bandaríski kvikmyndaframleiðandinn Harvey Weinstein var í dag dæmdur í 23 ára fangelsi rétt í New York. Saksóknari fagnaði niðurstöðunni. Lögmaður Weinstein segir dóminn hneyksli. Harvey Weinstein var sakfelldur fyrir nauðgun og annað kynferðisofbeldi gegn nokkrum konum í síðasta mánuði. Saksóknarar fóru fram á hámarksrefsingu og voru sáttir við niðurstöðu dómarans í dag. Any potential offender is going to have to consider. This is what justice looks like. Verjendur Weinsteins fóru hins vegar fram á að hann fengi lágmarksrefsingu eða 5 ár. Hann væri heilsuveill og myndi ekki lifa af lengri fangelsisvist. That sentence that was just handed down by this court was obscene. That number was obnoxious. There are murderers who will get out of court faster than Harvey Weinstein will. En ekki búið að leiða til lykta fyrir dómstólum ákærur og hendur Weinstein fyrir nauðgun og annað kynferðisofbeldi í Los Angeles. Þær ákærur og málin sem dæmt var í nú eru þó einungis nokkrir dropar í haf af ásökunum kynferðisofbeldi á hendur Weinstein sem fjöldi kvenna hefur greint frá síðan MeToo-byltingin hófst. Þrítugu karlmaður stofnaði sjálfum sér og öðrum í stór hættu í morgun þegar hann stal steypubíli með borg Reykjavíkur og ókonum á móti umferð. Lögregla veitti mannum eftirför og handtók hann. Hann á yfir höfði sér ákærur fyrir margvísleg og alvarleg brot. Sjö lögreglubílar og einn sérsveitarbíll tóku þátt í að stöðva háska fyrir mannsins á 10. tímanum í morgun. Fjöldi fólks var vitni að eftirför lögreglunar og margir náðu atvikinu á myndband. Steypubíllinn í eigu fyrirtækisins Steinsteypunar og stóð hér á þessu vinnusvæði við Vitastíg þegar honum var stolið. Þjófurinn hreinlega stökk upp í bílinn og ók á stað. Bílnum var ekið niður fjölfarinn Laugaveg og Bankastræti, þaðan út á Kalkópsveg og út á Sæbraut þar sem ökumaðurinn geystist á móti umferð áður en hann fór upp á grasið á milli götunar og göngustígsins við sjóun og gaf þar í. Hann beygði loks út af þegar hann kom að kassagerðinni við Dalbraut þar sem hann var handtekinn. Stór hætta skapaðist og mildi að ekki fór verr. Það lá við árastum hann og nær eftir búin að aðkafa eina konu sem var bjargað upp í ómerktan lögreglubíl og ekki frá. Útkalliði með því snúnara sem lögreglumenn hafa staðið frammi fyrir. Gríðarlega erfitt. Þetta ekki það sem við erum að kljást við daglega sem betur fyrr. Við höfum það engin tæki til að stoppa svona til miður. Maðurinn hefur áður komið við sögu lögreglu. Hann þrítugt og var undir áhrifum fíkniefna. Hann hérna uppi á okkur núna og verður væntanlega yfirheyrður í kvöld. Einhver grunsendur að þetta hafi hreinlega verið yfirlögur ráði? Hann hefur ætlað að fara þarna og stela þessum bíl og valda einhverjum skaða? Það er eftir að koma ljós. Kemur ljós og við spjalla hann. Guðmundur segir að maðurinn verði ákærður fyrir margvísleg almannahættubrot og umferðalagabrot. Það er nokkuð ljóst að hann á dómur höfði sér fyrir þetta? Já, spurning. Klukkutíma löngum samningafundi Eflingar og sveitarfélaganna lauk án niðurstöðu hjá ríkissáttasemjara í dag. Ótímabundið verkfall félaga Eflingar hjá nokkur sveitarfélög sem hófst á mánudag heldur því áfram. Tveimur skólum í Kópavogi, Álfhólsskóla og Kársnesskóla var lokað í dag vegna verkfallsins. Annar fundur hefur verið boðar eftir hádegi á morgun. Flytja þurfti skrifstofu Náttúruminjasafns Íslands úr rúmlega aldargömlu friðuðu húsi á Melónum í Reykjavík vegna raka og myglu. Starfsfólk veiktist og flestir sem þangað koma kvarta undan ólykt. Loftskeytastöðin á Melónum á sér langa og merkilega sögum. Þetta eitt elsta steinsteypta hús borgarinnar, tekið í notkun árið 1918 og friðað. Húsið þjónaði sem loftskeytastöð fyrir landið og miðin til ársins 1963. Árið 2015 afhenti Þjóðminjasafnið Háskóla Íslands húsið. Frá 2010 hefur Náttúruminjasafn Íslands leigt húsið fyrir skrifstofu sína.
en nú má þetta fornfræga kennileiti muna sinn fífil fegri. Það er hérna rakaskemmdir og myglusveppir og nokkrar tegundir ættkvísli sem eru mjög slæmar í allt og miklu magni. Og þetta fengum við endanlega staðfest núna bara fyrir hálfum mánuði eða svo og þurfum að rýma húsi 1, 2 og 3. Hefur þetta haft áhrif á starfsfólk? Já, það hefur gert það og það hefur helst úr lestinni og staðan þannig í dag að þrír hafast ekki við hérna inni og eru þá með heimastöðar og háskólinn skaut líka skjólshúsið undir okkur. Lítill hluti safnkostsins geymdur ofan í kjallara og uppi í rjáfri. Hilmar segir að það liggi fyrir að ráðast þurfi í viðgerðir á tréverki og múrverki bæði í þaki og útveggjum til að húsið sé hæft undir nokkra starfsemi. Já, við höfum haft grun það að þetta hafi búið sig býsna lengi og flestir sem komið inn þeir hafa fundið einhverja torkennilega lykt. Náttúruminjasafnið flytur nú skrifstofur sínar á Suðurlandsbraut í Reykjavík. Samkvæmt upplýsingum frá háskólanum ástand bygginga skólans almennt gott, en nú verið að undirbúa viðhaldsframkvæmdir á húsinu. Veður, það dregur úr og vindi og ofan komu í kvöld og kólnar á landinu víða norðaustan kaldi fyrramálið. Dálítil él norðaustanlands annars úrkomu lítið. Þykknar upp og fer að snjóa suðvestan til og síðdegis annað kvöld. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánari við verið að loknum íþróttum og það Kristjana Arnarsdóttir sem sér íþróttafréttirnar í kvöld. KSÍ hefur ákveðið að blása aftur lífi í U21 áslandslið kvenna í fótbolta. Formaður KSÍ segir það löngu tímabært skref. COVID-19 farið að hafa áhrif á fótboltalífið á Englandi. Ekkert verður af leik Manchester City og Arsenal í kvöld í ensku úrvalsdeildinni. Og tvö af sterkustu kvennalandsliðum Evrópu áttust við á tómum velli á æfingamóti í Valencia í Frakklandi í gær. Helstu atriði fréttanna hjá okkur í kvöld. COVID-19 orðin heimsfaraldur að mati alþjóða heilbrigðismálastofnunarinnar. Í Bandaríkjunum er heilbrigðisyfirvöld uggandi og sá óttina er líka til almennings sem kaupir til dæmis fleiri byssur en áður. Einn liggur veikur á Landspítala vegna veirunar, smit hefur greinst hjá 90 manns og meirinn 700 í sóttkví. Vinnumálastofnun farin að búa sig undir fjölda uppsagnir mánaðamót. Bandaríski kvikmyndaframleiðandinn Harvey Weinstein var í dag dæmdur í 23 ára fangelsi í New York fyrir nauðgun og annað kynferðisofbeldi. Hann bíða frekari réttarhöld. Mikil hætta skapaðist í miðborgar Reykjavíkur í morgun þegar maður stal steypubíl og ók á ofsahraða á móti umferð. Hann á yfir höfði sér ákæru fyrir margvísleg almannahættu brot. Næstu fréttir eru í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir alltaf að finna á rúv.is. Þessum fréttatími lokið, verðið sæl. Á RÚF í kvöld. Bein út.